Bini thang ni phainar kep durmiarni ilitum ka chenghon man kidu ake hai koe singhan se sar alang li supi monteli han se pi ada masar kang turpa labang sol rat armum ka chetong hir jume ki pidum amhor ik huilo lahai ke nilitum ta aporateng na chetong do niklo labang ke ini ke chetong muluk do anak echo bajun abhar along amhor ik dada kamu ik kiri kuthai atum namni ik sansan adim long dari jam nasi langli supi man susi penam rani kimega coba ceng incin arlong aton pe